Kodwa ke ndingabalibelanga bethunana abefundisi bethu. Ndibulisa uRector engekho nje phakathi kwethu. Ndibulise nabafundisi abakhoyo. Ndigqibele bethunana ndingadelanga abantu. Ndibulise namhlanje lamqolo wekerike. Oomama abathe nqwadala laphaya. Bazawuyazi ke ukuba kutheni namhlanje ndibabulisa ngokukhethekileyo. Kodwa ke ndibulisa wonke umuntu ngegama likaYesu Kristu inkosi yethu. Amen. Isizathu ebesibangela uba ndicela uba mandithandaziswe bethuna into yokuba sakramente engcwele endiyithandayo le mini ixakathile kakhulu. Ndazibona ke ngomntu yokuba ingathi ndimncinci xa ile mini ixakathe kangaka. Ixakathiswe yintoni le mini? Ixakathiswe okokuqala siyayibona into yokuba besesixelelwe phaa phezulu kulaa ndawo ijongisayo uba yinyanga yiveki yeshumi elinanye le emva koba kwePentecost itshiwo phaa. Andozoyichaza ke bethuna Pentecost andibhalelwanga kuloo ndawo mna. Okwesibini sithe xa izibhalo ziphethululwa kwafunyaniswa okokuba yile nyanga kuthiwa yi-Compassion Month. Sizawube siyiveke uba ithini na. Kodwa ke yokuqala ke ngokwenye into esizawuthi siyikhangele nezibhalo zanamhlanje zijolise kuloo ndawo. Okulandelayo sakukhumbula into yokuba namhlanje yi-9 kaAugust. Sikhumbula ke enye yeembokotho zethu thina enguMary Sumner endizawubuya ndithethe ngayo nayo. Siphinde sikhumbule uba namhlanje yimini yoomama. Oomama abazincamayo banyuka babheka kwi-Union Buildings. Ngako oko bayakhunjulwa nabo namhlanje. Okokugqibela ibe yimini bethunana embejembete esiyibona sinxibe ngolu hlobo ekuthiwa yi-Vintage Day. Ndithi ke kuba ndizawuthi gqabagqaba ngayo ndiqonda uba mandiqale ngayo kuba abantu bayo bazawuyigqibezela. Kuthiwa yi-Vintage Day namhlanje senibona bethunana. Siyabona okokuba kumbejembete. Ingaba ke phofu ke yintoni nale? Ithini na ithetha ntoni nale mini kuthi? Ndiyafuna ke uqala ndibulele ke phaa kulaa unit kuthiwa ngumarketing. Ngokokuba namhlanje asikhumbulise endulo. Silapha ke namhlanje. Kwiindawo ke ezithi ziyicelebrate ke le mini kuthiwa yi-Vintage Day. Kuthiwa bezidla ngokwenza ntoni kanene? Kuthiwa yimini yemibhobo le. Kuyavuywa kakhulu ngoba bakhumbula izitayile zezo mini, bakhumbula iculture, bakhumbule ne-creativity yezo mini. Kodwa ke ngoku kwenziwa ntoni? Inintsi ke into ekudla ngokuba ifole phantsi kwe-vintage. Ukuba mhlawumbi besikwazi uba ke ngoku sibe nayo indawo apha yokuba sidisplaye esizawubona iimoto zaloo maxesha bethunana ekwakusithiwa zii-vintage cars. Siphinde sibone ifenitshari ekokuthiwa yi-vintage furniture uba injani na. Sibone neempahla njengoba sisijongile ke ngoku. Kodwa ke mna ke ndithi kuba ke iimpahla sesizibonile ndithi mandingaqinisi ke ngoku mna apho. Ndithe xa bendiphalaphala ndijonga ndafumanisa into yokokuba bakhona nabantu ekuthiwa zii-vintage people. Ngabantu abanjani ke? Ngathi Kim, ngabantu abanjani kanti apha? Bathiwa hayi mani, iimpahla zizawudlula bayeke uzigqiba abantu. Kodwa ii-vintage people sizawushiyeka sihleli zikhona. Ngabantu abanjani aba? Kuthiwa ngabantu apha ababethandwa, kuthiwa xa bebizwa zii-icons. Kuthiwa babethandwa kakhulu aba bantu jikelele. Andiyazi noba ndisebenzisa i-past tense, uba ndisebenzisa i-present esike ndaxaka. Kodwa ke kuthiwa ngabantu apho okanye ngabantu ababe okanye ngabantu ababizwa ngokuba zii-icons. Kuthiwa abantu bebethandwa jikelele ngenxa yesitayile sabo ababesithini ababesilandela.
Khumbula kaloku le nto yevintage into yoba ibihamba ngokweeperiod ezithile kuyothiwa xaxe, kuthiwe ngeperiod ethile kuthiwa oku okanye kuthiwa. Ngoko ke aba bantu ke bona ke kuthiwa bathiwa bakujongwa okanye kuthiwa xa bejongwa ufikwe into yokokuba endibona into yoba yile nto ke ngoku marketing akhe wathi makayizise ecaweni lelo ndifuna ujikeleza lento ndiyimele kule ndawo. Yile nto umarketing abonile makayizise apha ecaweni kuba kutheni uthe awubajonga aba bantu kuthiwa zii-vintage people wababona into yokokuba ngabantu abathe bogoqagoqwa babonwa into yokuba ngabantu who were selective, ba-eclectic, abathathi yonke into, bathi nazi ifashion ngefashion kodwa azazi yena into yokokuba andizozinxiba zonke, ndizawukhetha uba yeyiphi izawufanele. Uba kukho i-bell bottom ayijonge athi hayi no kasiyo yakho akhethe ndizawujonga ntoni into emnandi. Kuthiwa banjalo kokokuqala, kuthiwa kakhona aba bantu banee-principles, ngabantu abanee-principles, abantu abanee-values, abantu esibanqwenelayo apha ecaweni, abantu abakwaziyo ukuthi xa into ihamba apha bathi ihamba phaa. Kuthiwa bajikajiki bazi-originals, ngoba noba ungayijonga i-vintage uyoyikhangela evenkileni uzawufika iyiyo, uza kuyibona mani xa ithe yangabiyiyo uyibone into yoba hayi. Ukhe wathenga ibhegi ethile engeyo vintage uzawuthi abathubela uyibone mani uba ithetha ingathi nento ekhuthukayo because ayiyo vintage leyo bethu na. So aba bantu ngabantu abazii-original. Aba bantu ke babe nendlela ethile ke yokunxiba njengoba besetshiwo nje they were selective. Ngaba abantu uzawubabona athi uba ngumama ayazi into anganxibe ntoni nge-occasion ethile, oba yipati unxiba ntoni, okokuba yintoni unxiba ntoni. Ngaba mama bathi xa kuthiwa mabebeformal bayazi into yoba hayi kaloku apha entanyeni ngoku kufuneka kujingi phela hayi elinxa. Gqibelele ke ngoku loo mama ke ngoku ngoba uyayibona le nto yiformal. Ootata ke bona ke bathi xa benxibayo umntu aqonda uba anayishiya laa cardigan yam ngawuthini ungayifaki imali laa cardigan. Bathi bawugqiba banxibe laa blazer yabo. Ndisababona nangoku abanye qha kaloku ivintage inqabile, nabo banqabile ke ngokubafumana kodwa bakhona. Bayi-respecious kodwa bakhona. Aba tata bazawuthi xa behambayo umbone umntu enxibe laa blazer yakhe. I-timeless mani into yevintage. I-timeless. Athi umntu xa nxibe laa blazer yakhe i-double breasted iphinde khona ibe ne-double vent uphinde umbone into yokuba thini lo mntu uyajongeka. Uyayibona? Kodwa yeyakudala. Athi ke umamkweyama xa bachaza ningabagqibeni bandibhalelanga apho ncanca. Athi xa umamkweyama ethetha ndibona bezawuthi xa bethetha ngabo athi ma they've got that thing. That thing. Angakwaziyo nayo uyigqiba ubalithini na kodwa they've got that thing. So ke namhlanje ke bethunana sizaba ukuthi sisabafuna abo bantu bazi-vintage abazawubonisa i-youth yeli xesha into yoba nokuthetha nendlela yokuthetha babe nendlela yokwenza izinto. So sisangazifuna ke bethunana ezo vintage zibe khona ukuba lisekhona ihlulelo. Mhlawumbi ke sizawuphinda ke sithe ethubeni ke umarketing kasibonise ke into adume ngayo. Ndithe ke kuthiwa namhlanje yinyanga loo nto neligama limane lindibhida kodwa imake ndolifuna kakuhle phambi kwidictionary lithini kani. Kwathiwa yi-compassion month noba ndiyibiza kakuhle mama yake fundisa Yesu. Yintoni kanti le kuthethwa ngayo apha? Kuthiwa xa ichazwa phaa ndikhe ndathi jike ndize naphaa kwi-lectionary xa bendikhangela ezi zifundo zam ndabona kukho nomthandazo phaa ndathi tyhini phambi koba ewe bendikhe ndiyifunde kodwa kuba bendingazokwenza nto ngayo ncakasane bendingade ndiyiqaphele. But ndiye ndaqaphela ngoku into yoba kukho nomthandazo oba khona phaa phambi kwento yokuba ubekwe ezi zifundo zizawufundwa namhlanje. Kodwa kuthiwani ke ngoku nge-compassion month? Ithi le nto xa kuthethwa ngayo apha sifundiswa okokuba
masike sibambisane. Kuthiwa sibambisana ngantoni? Sibambisana ngobuntu. Kuthiwa make sicinge ngobuntu bethunana. Ude athi lantu make sithi suffer together. Kunjanje kusawugqiba usafarisha kuthiwa kubakho amaxesha athile apha ebomini apho sifumanisa into yokuba sifunyanwa ziinkqwithelo zobomi. Siphinde kakhona sibe phakathi kobuthoko-thoko bobumnyama. Kodwa ke ngoku kobuthoko-thoko nezinkqwithela ithi le nyanga endingaqondi into yoba masiphele lapha ku-August funeka sigqithe sibheke phambili. Kuthiwa kule nyanga kodwa masibambisaneni ngobo bunzima, masiphathisaneni ngoba sizokwazi ukuphathisana sodwa xa ingulo ephethe inzima yakhe nalo ephethe inzima yakhe. Ude athi ke ngoku xa sizama ukubonisa into yoba masiphathisane kulo mthwalo ngobunzima, siye phaa kuMateyu, phaa kuchapter, uba ndiyaphazama ke bafundisana ngixolela, Mateyu chapter 25 verse 35. Ndiyamshokathela thina. Uthi ndandinxaniwe naza nandiseza, ndandilambile nandihlisa, ndandize nandambathisa. Uthi masigcine loo nto ke ngoku kule nyanga, sazi into yoba simele uba sambathisane, sisezane, sityisane. Ndiyibone ke ngoku le nto into yokokuba awunawukwazi uyenza yonke le nto bethunana ungayenzi unokholo. Yonke le nto ifuna ukholo. Uba unokholo, njengoba esitsho uPawulos uPawulos phaa kwibandla laseRoma, ukuba ngaba awunalo ukholo, awungekho ube seluxolweni, awungekhe ube seluthandweni, awungekho ube nayo inceba. You can never have justice, because kaloku zonke ezi zinto uthi umpostoli uPawulos kufuneka ziqala apha kuwe ngaphakathi entliziyweni. Zithi zawugqiba ke ngoku nale nto uyithethayo iphuma ngomlomo ibonakala into yokokuba unalo ukholo. Uthi ke ngoko ke olu kholo wonke umntu ubulungisa kufuneka abe nalo, akuthengwa nangesenti bethunana, kodwa kukhosti bona. Ngoba xa uthe wahamba ngobulungisa ufumana izinto ngezinto xa ufuna uhamba straight wena. Lukhosti ngolo hlobo, kodwa uthi lumele uba wonke umntu alifumane. Uyaphinda ke ngoku umemeza olwakholo. Eke ndihlekiseke le nto yokholo bethunana indihlekise ngolu hlobo lento yoba njengoba ndime apha nje nam ndithetha ngokholo, yiloo nto bendithi pulani uthixo uthu, ngoba nam ndisafuna uhlanjwa laa ntliziyo kuba ndihamba ndiqhwalela apha emkholweni ndingazazi. Khumbula ngamini enithile ndingakhange ndibe ndidireyile, umfundisi apha uRector usenzela i-retreat, agxininise ngolu kholo kuba kuyabonakala into yoba kunzima ukulifumana olu kholo ude uthi ugqibelele. Siba sendleleni eyakubo. Athi xa ethethayo ngolu kholo, hayi sifumanisa into yoba mna noSaluka andizombiza ke ifani kaSaluka ukuba khandisho bazawuthetha ngaye apha. Kodwa sithi kuye mfundisi, khona le ndisihluphayo. Ukholo kaloku xa luhexa-hexa luzibonisa ngendlela. Sithi ke ngoku noSaluka, hayi mfundisi siyayivala into ithethayo yolu kholo, kodwa thina sinengxaki yoba silali. Hayi bangalali ebusuku sicinge zonke iingxaki esikhe sanazo. Anufundisi kanjani? Nifunda njani iBhayibhile? Akathi onke amaxhala enu waphoseni kuye ngoba wakhathalela. Sithi mfundisi siyazama, kodwa sithi sesiwaphosile la maxhala siphinde siwaphuthume. Akufundisi njani. Hayi ke ndingamazi uSaluka, kodwa mna ndibe sesigqibeni sento ethi eyi kuzawufuneka ndizamazamane nalo kholo uba ndidelwe nokholo. Hayi kugqibelele ndiyaliphuthaphutha. Uthi ke ngenye imini ndiyayibona wena umfundisi into yoba yahlala le nto kuyo yoba amarhamente akhe noba ngade abe nokholo olugqibeleleyo. Ndamva ngenye imini eme apha esithi hayi kodwa ndivile uba
kuthiwa kukhona zapilisi ze-AJ nabo ukuthi intoni wena wachaza omakasho yabona uzama uba sizama uba nendlela ethile nawe uyaqonda mali uzima ukhona nika ipilisi ngoku ndabomba yayiwari yakhe nalo kwamahamenti akhe angalali kuba kuzawuba nzima uba abe lapha ecaweni. So into yokholo ndiyayibona into yokoba zonke ezinye izinto zizanywa lukholo. Uyabona ke sithetha ngobuntu apha, sithetha ngenceba apha, sithetha ngoxolo, sithetha ngobulungisa. Sibone into yokokuba ukhona okanye ikhona imbokotho yethu thina ziMothers Union eyathiwa jize ngezipala. Bona kuyathanda unqaba uba ibizo lafani yakowabo. Kanti akufunekanga idicinga ithi ipam lafani yakowabo umuntu. Noba sekuthiwa ke ngokwenzeke ntona ke ootata. Pempele emini ikhe imane ivuka. Lo mama kuthiwa uyintombi, bendimbhalile kanene uba uyintombi yakwabani nakanene bendimbhalile. Kodwa ke itshoni bomama uba niyafunda ndizamchazela uba yintombi yakwabani na. Intombi yakwaHeywood. Intombi yakwaHeywood le, Heywood. Kuthiwa le ntombi yazalelwa ebutyebini. Kaba ndiyazibuza into yokuba kanjani ngokuba izowucinga uba mayibe nobuntu. Andithi abantu abatyebile abanabuntu. Into nayo sendizama ukuthi wena uziyeka zonke ezinto angazenzi ngoba yena kamhlawumbi nalaa ntithi hawe thuna ndinazo zonke izinto. Kodwa ngenxa yobuntu le ntombi yakwaHeywood eyathi yaze yatshata nendoda ethile umyeni wayo uGeorge ekuthiwa nguSamna. Yafika ke naye engumfundisi fondini iququzele cawe uyamazi kumfundisikazi uba ufika benengxaki ajonge naye funeka ajongile naye ancedise umfundisi ajonge yonke le nto iqhubekayo. Wasisinceda ke uMary Samna naye. Kodwa eyona ngxaki wathi wayibona phaa kwintombi yakhe. Xa ke ngoku seyifumana umntwana waqonda uba tyheni ikhona ingxaki. Ingxaki ikhona apha. Wathi hayi makubekho into endiyenzayo. Njengoba kusitshiwo phaa kule nyanga kuthiwa wawubona ingxaki emntwini yiba nayo into oyenzayo. Ungahlali unganeli kukuthi hayi unayo ingxaki wenza ntoni ngayo. Waze wathi wakuyibona wabona into yoba tyheni hayi makhe ndenze into. Waza wathi tyheni aba mama batsha anaba banyeni babo banaba bantwana banalo mzi. Andimazi ke mna kuMary kuba ngowangapha. Ebenowuthini xa nofika emaXhoseni bethunani koomama basemaXhoseni. Ekufuneka bona kuthiwe noba khona amanzi kule tanka kodwa kufuneka ayokha amanzi emlanjeni. Kuthiwe noba zikhona iinkuni apha kulo mzi kufuneka ayowutheza. Kuthiwa kufuneka ubone igoqo. Ngamanye amaxesha athantase. Mhlawumbi ke nina niyazi bantu baselokishini uba kuthini uthantase. Kukungcekelela inyanda apha entloko uphinde uphathe amanzi ngezi zandla zibini kuba namanzi ayafuneka. Uhambe na ubeleke umntana entloko. Uyibona laa nto? Indikhumbuzela into yokokuba ndandikhe ndafunda ngenye imini phaa kwincwadi kaStuart ndisesitharhalala nesingakanyanga. Kudroshwe umama apha othwele inyanda yenkulu. Uthi ke ngoku xa ethethayo olu sana luyakhala emqolo caba uthi ndiphethe amanzi ndiphethe inyanda andani uba kuzawutyiwa ntoni xa ndifika ekhaya. Nawe wena ngoku uyakhala. Uthi ke xa ethetha naye nosukulila sana lwakho unangxwaleko ziphi ngaphandle kokukhala mntanawe usalindelwe zizinto ezinkulu nezinto ezininzi andani ezawutshelwa kwela khaya. Uthi ke ngoku kakulapho ke afike ke ngoku ke uMary Samna athi mandilungise kuloo ndawo ngoba ndiyababona babafazi baxakathile. Wathi mandivule olumanyano waze waluvula ke uMary olumanyano. Siyalazi elibali bethunana andizewuhamba ngokuba kufuneka ndichaze ntoni kodwa into endifuna uzibuza yona nani endifuna ukunibuza into yoba uMary ulivulile ke ngoku olumanyano waze ke ngoku kwabonakala into yokuba luyakhula olumanyano ngo-1876
njengoba sithetha nje namhlanje kugqiba 150 years and sandibona indlela sijonge kwaZulu Natal ngenxa yale nto yokuba uMary wasenzela izinto ezinkulu. Ngoko ke ngoku siyambulela uthi ke ngoku xa ebhizi ke ngoku esenza eqhubekeka lo msebenzi wakhe kubonakala into yokokuba hayi wonke umuntu ke ngoku uxolile ude abe nawo nomthandazo awenzayo phaa uMary. Kodwa kanti yozofunda ndibe nembalelwano ke ngoku endifuna ukuyisa apha koomama ndibuza into yokuba is it worth remembering na okanye celebrating na le mini? Anozondiphendula ngoku bethu na ingaba siyayenza na le nto uMary wayebawela into yokuba masiyenze? Ngaba siyayenza? Uba siyenza kakuhle na? Are we doing justice now? Andisabhekisa kuni boomama bodwa ke ngoku ndibhekisa kuwo wonke umntu one-organization yolapha bethunana okanye onobutho noba ngowuphi na. Ndibuza into yoba singaba senza i-justice na? Uyayazi ke i-justice uba yintoni. I-justice is just to do what is right. Singaba siyayenza bethu. Okwesibini, siyakwazi na ukuza nemibono eyakhayo? Noba ufumana phi lo mbono kukho into kwakuthiwa kokusasapha kuthiwa yi-good practice apho uzawuthi lokuyifumene ewisile kuyifumene phi ukuba iyinto elungileyo uthi ndizana ngumbono right. Siyakwazi naboomama ukuza nombono owakhayo. Sihlangane ngenene ngayo na inkonzo? Singaba sihlangene ngalo na unqulo? Singaba sihlangene ngayo nomthandazo? Ndisabuza boomama ba. Singaba endleleni sithatha zintetho zini xa sisendleleni? Uthi umqulu wasetshetshi sihlangana neengxakeko ekuzeni phambi kwenkosi. Ingaba thina are we suffering together? Oh mama, kanshiya kuba ndifuna ukuqonda into yoba ingaba sawusoloko saselebreyitha yonke le minyaka uMary Sumner, kodwa yintoni le asishiya nayo? Yeyiphi le mibuzo sizibuza yona ukuze naye azolana ukuthula? Athi abantu bam bawayenza imithetho endandibawisele bona. Kodwa ke ngale mini namhlanje ke siyamkhumbula mhlawumbi sawube sivela kwaZulu Natal phaa kulaa mbhiyozo mkhulu bethunana sizawubuya si-revived singabantu abafresh sisithi hayi ngenene nangenyaniso it's worth remembering uba uMary Sumner simcelebrate. Adlula ke ngoku apha ngene ke ngoku apha bethunana kule nto yokholo besenditshilo ndathi sasike safunyanwa sithandabuza ngendaba yokholo ngoba ukholo lukunika uloyiko. Ukholo lukunika uloyiko nabaya kweza zitombi zobomi bekuthethwa ngazo, kodwa ke ngokubona baselwandle. Ulwandle lukhe luzamazama nawe ukhe wazanyazanyelwa lulwandle, kodwa ke ngoku xa uzanyazanyelwa lulwandle wena uthini na? Remember lesithe kaloku ezi zifundo zizawuthetha ngokulungisa ngobuntu. Ngoko ke ngoku apha siza kukubonisa into yoba ingaba bobuphi obu buntu busenziwa ngubani. Nako ke ngoku engabuzi izilandi uYesu kwamba ndimjongile uPetrosi udabhude nobhuda athethe into engazozenza athi sandifuna uba ndize ndihamba phezu kwamanzi. Kodwa ngoku xa kufuneka ngoku ehambile iliso lakhe ngoku liyabhekabheka aliyi kule nto amele uba uyakulo ahambe phezu kwamanzi engacingi buza utshona. Kuthiwa ke ngoku xa ujongene nengxaki sukujonga ingxaki, sukujonga le ngxaki, ngoba uba ukhe wayijonga le ngxaki uzawubona uba ukholo lwakho bethu luyaphelelwa. So wajonga ke ngoku yena. Ndithanda ke ngoku kodwa kuloo nto ezibona into yoba ingathi uzawutshona uphinda akhale kuYesu, ngoba kuthiwa thina sokhala kuye. Thina ayikho enye indawo, sokhala kuye nokuba besimone kangakanani.
kodwa usithi samkhala kuye asiphendule. Ndiyayithanda ke ngoba uthi awube ekhale kuye esithi Nkosi ndisindise. Abona mna benza ke ndibajonge ndithi beni-clever apha. Bendishiyekile. Nahamba uqala noba benditshilo bakhanihambe mna ndakhethe ndishiyeka ndithandayo. Yena ithe alifuni ukwahlukana nam. The next thing nahamba ke nina nazange kula ngoku uyatshona awuyeka ke kodwa uyasindwa uYesu lizwe ukuthi Nkosi ndisindise. Uyasindwa lelo lizwe ngoba kaloku yena unobuntu ungumuntu ngoxolo. So yonke lento ayenzayo uyenza ebuntwini. Uthi ke ngoku ehla wena lukholo luncinane uthandabuzela. Zininzi ke imeko ezisithandabuzisayo endleleni ngoba indlela inde. Kodwa ke ngoku noba niva lento ndithethayo ndifuna ukuthi kuwe bambelela usezawuthi kuwe uYesu yomelelani ndim usamkoyika. Usezawufika ithuba noba usaphethwe loliphilu loyiko liphetheyo kodwa uzuyazi uba uthi yomelelani ndim usamkoyika nakweyiphi imeko. Ndiyaxomoloza kolukholo mane ndimamela ngoba ndiyafuna uba ndide ndigqibelele ndingazoba ndimane esithi uThixo kumyo athi sowomelele. Kodwa ngoku emane ndinika loo mathemba mane nam ndiluthi uphuthuphuthu ukholo lwam ngoba kunzima ukukholwa. Ungathi uba ukhe walifunda phaa kwiHebrews bethunani ukuba yintoni ukholo ufumanisa into yoba naxa sesisitsho sisithi ndiyakholwa kodwa ufumanisa into yoba akhona amathuba okuthandabuza. Yiyo loo nto befundisa kufuneka besoloko bekhondoza besishumayeza uba kaloku bafuna into yokokuba side sikholwe ngokupheleleyo. Ikhona ke andlula ndifuna ukuthi masikholwe bethunana elukholweni. Masingathandabuzi kunjani nje masithembe. Ndimbona phi ke ngoku mna uba uthembekile. Ndizogqiba bethu. Ndimbona phi uba uthembekile. Ndimbona balabali kaJoseph. Fundisi. Hayi bandifumana omama etshilweni lebhatyi. Exhomeni lebhatyi likamama. Xolo uba ndithethe ngayo seyidlulile. Hayi bathi oomama bekuJoseph. Babe oomama bethetha ngamatye aqingqiweyo bendibazawuthetha ngawo. Babe oomama belapha kuPetros esithendini habi. Heyi iipoints zam ngoziphi manje. Sayithini le andikwazi uhlebela mntu uba ndinelidinga nomxakiwe. Bayatsho mama bayatsho tshini ithiza wam. Hayi bandiqola uba isiphutha xa besendiqonda uba ndiphethe into yamatye aqingqileyo ndizawuthi koomama khumbulani uba singala matye afika apha seleqingqini. Kodwa masingabi namona ngomnye nomnye ngesiphiwa naso kuba kaloku thina la matye seleqingqiwe kulaa ndawo enziwa kuyo. Elinye itye lirawundi elinye lisikwere. Wena mntu uza kwakha itempile uzawufika ungene kweyakho indawo esikwere. Sukummonela lo mntu uzawungena kwindawo erawundi ngoba wona ukho rawundi. Yintoni le nto izawuba ngibasimonelayo? Yintoni bantwana sekhaya? Kuba kaloku yiyo nale nto izawubangela ingxaki. Uba ndibona uba shem ngase ndingene kwalaa litye kubani lo wawurawundi. Linda wena elakulitye wena uskwere izawuba khona indawo ozawungena. Kodwa uzawungena kulo skwere. Amen bomama. Xa ndisithi ke ngoku ndiyegqibeleni ndithi ke ngoku yile ngxaki ye yafumana uJoseph. Xa ndigqibeza ngomama yile ngxaki ifumene uJoseph. uJoseph ubhidwa abantwana bakaJoseph nokho abaninawana abakhuluwa kodwa babhidwa ukuba uJoseph ulilitye lithile abawela uba babe lolo litye. Bathi xa bembona phaa esiza bathi nanku yalamphuphi uJoseph unegama lakhe. Bathi ungubani wena? Bathi ungubani wena?
ndithi ke mna ke sukukhathazeka nokokuba bakubiza into okokubana ngoku sowuthi sowunegama lakho kodwa bathi ubhali ngoba eli gama ezophinda limtyisa phaya ngakhona phezulu mhlawumbi umnika wena ii-blessings ongaziqondiyo ngoba wena ukhohlakele nje kodwa umnika ii-blessings ezingaphezulu. uJoseph uza apha with humility, uza apha yena ngobulungisa esithi uvumela ukuthunywa ngutata ahambe kuba ngewayelile uba wayengenalo ubuntu athi makhe ndihambe lobakhangela okokuba intlalo yabo ithini na ndibaphathele nento etyiwayo. Ufika bengekho eshekeni kodwa aphinde athathe inquleko yobheka edothayo kuba uzondelele ukuyokubafuna ekhangela imeko yabo kanti ngalo lonke olo xesha bona bacinga ububi bakhe. Umxolela njani ke ngoku umntu onjalo? Wawugqiba wena uzidina ngaye wenze konke okulungileyo kanti yena ucinga ububi ngaye. Bathi xa befika bamthi igama bathi nankuya lamphuphi. Bathi abanye bathi hayi masimfake masimbulale, bathi abanye masimthengise. Kodwa ke ngoku noba iimeko zithini na uzuyazi ukuba ikhona into oyilungiselelweyo ngaphambili. Into leyo wena kufuneka ube patient. Zakwehla mfundisi wam, kodwa kukho ibali elikhe landichukumisa apha, ibali ebelishunyelwa apha eTV. Ndikhe ndimamele kaloku ndimamele ezi nkqubo kube ngeenkqubo. Uthi lo mfundisi xa ethetha ngale nto yokuba patient, kuba nantsanye into esoyisayo kungabikho patient. Uthi uEliya ngenye imini udliswa utyiswa ngamahlungu. Uthi apha kukho plenty of ukutya, kubekho plenty of amanzi kulo mlambo waseKeriti. Kodwa ngabinazana ithile kuba yini imvula, uthi aphela amanzi emlanjeni. Wabhekabheka kodwa kuba yena ngumntu kaThixo waso. Uthi lo mfundisi yiyeke le ikulapha ku7 ethi aphela amanzi, ngena wena apha ku8 kuba kuzawuqhubeka ntoni na, kuba uzawuxelelwa uba makapheke phi na azawufumana amanzi. Into ethetha into yoba kufuneka sikwazi ulinda, silindele ixesha lethu. Xa ndigqibezela boomama bam ndifuna ukuthi nani ke rhamente engcwele endikhonzayo, ibali likaJoseph libuhlungu kakhulu for ucinga into yokokuba ndingathi abantu ndawugqiba ubanceda. Banjalo kaloku mana abantu basemhlabeni, kutheni engazobazi njenayo uJoseph yes kanjani engazoba-understand. Banje abantu basemhlabeni xa bencediwe bayalibala. Kodwa ke ngoku kuyo yonke le nto bendithetha xa ndivala ngento ethi ukholo luveza zonke izinto, lwenza zonke izinto. Ngeba ndithi olwakholo lukwazala kwa uthando, luzala kwa unyamezelo. Wena namhlanje hamba uyokwenza okulungileyo ebantwini. Uthi ke ngoku ukhona omnye umhlobo wam odla ngondithumelela izinto kuthiwa laa nto yoba xa uzawulala uthunyelwe imeseji yasebusuku. Naye phofu le nto uyifumana kwelinye ilizwe. Kodwa ke ngoku athi makandithumelele. Inengoma ke ngoku ethi xa kufuneka wena wandise ukholo lwakho, uthi as long bambelela, as long as you know that yena he is the maker of the rain. Nguye owenza imvula. Aphinde kakhona beningafuni okokuba mandiyipharaphrase le nto, hleze ndiyibhude athi kanti uzayibona lo mntu kuloo ndawo wayibona makayive ndifunda ngohlobo abhale ngayo. Uthi I know the maker of the wind. Utsho ke ngoku ezama ukusixolisa esithi mandibe nokholo, ukholo olugqitha kobuko. Uthi I know the maker of the wind. Mna ndiyamazi umenzi wemimoya. Aphinde athi I know the maker of the rain. He can calm the storm and make the sun shine.
again. Ambelele kulo. He can calm the storm noma phakathi kwemikhwithelo and make the sun shine again. Ndiniwishela ke bomama ndithi kuni Happy Women's Day. Ibambelele elikholweni wonke umuntu. Amen. Ndimela apha ndithunywelela sebela kwa-marketing endingomnye wabo. Uthi umarketing mandizowuthi kuni namhlanje asinxibanga nje ivintage kodwa sizonyusa ingxowa yethu ikekele kwaye sijongwe i-conference very soon. Uthi ke umarketing ndithi senitshone kangangoko ninapho eziphuthweni bethunani ngoba uzawuma apha umntu waka-finance ezokhongozela oko nisiphakona. Mandicale ndithi Happy Women's Day kuni wonke umntu. Ndizawuthi ke uthi ke umarketing mandithi kuni kula vesi kaMateyu yesixhenxe kwisahluko sesixhenxe ivesi 18 umthi olungileyo akunawuveza iziqhamo ezihle nomthi ongenguwo akunawuvelisa iziqhamo ezihle. I-vintage lena yindlela ndisendiyabona uba yindlela abazali bethu ebebesifundisa indlela yoziphatha nendlela yothetha nendlela yokwenza izinto ngaloo maxesha. Ngoba uqaphele into yoba ibingeyonto bekunxitywa amagusha ngosingela xesha and la magusha ufumanisa into yoba awunazo nezanto zowabamba iigatasi. Uqonda uba uzawubopha ngento yokufutshane uwabophe ephelele esithubeni. Kodwa kwafuneka uqinisekile uba unawo amacici, unawo iphesi, futhi nje unawo ne-sharp pointed shoes eziyayiwawuthi xa uhamba zincutsa apha phantsi. Ufumanisa into yoba indlu uba yiyosamente izawugcwala imingxuma. Kodwa ke sasinxiba ivintage ngelo xesha. Xa ndiyijonga ngoku ndibonakala indikhumbuza into yoba apha sasikhunjuzwa nge-black consciousness okokuba uba mhle ungumntu omnyama nje umhle ithani bekunane nibahle itshona kulapha ecani kwakhe nibahle. Sasinxiba ke into ezinjengezacholo iiwotshi amacici ndibala ntoni. Kodwa uthi umarketing mandithi kuni ifashion yona iyedlula. Yazi ifashion iyedlula kodwa ilizwi likaThixo lona yimele ngona phakathi. uThixo yeyona vintage. Mandizise loo nto namhlanje uba uThixo yena oko ekhona ngona phakathi. Ngaloo maxesha ke wayethi nobhuti ofuna ukuthetha nawe
mhlawumbe ifuna ukukweca ecaleni wawungakanga uba wawuthobekile saside sibhale ngenyawo thina loo nto uyayibe impendulo kulo bhuti kuba sasithobekile ithuna wawungaphenduli njena njani na futhi wawungamjongi nomjonga lo bhuti ubhale loo nto uthi ndibhalile nje bhuti yonke le nto ubuyibuza ndiyayiphendula ngaloo maxesha so ndizama ukuthi ngelo xesha i-maintenance ye-fashion yayitshipha ukufa ngoba wawunxiba i-Vaseline bag eyayithengiswa iVaseline ngamhla uyothula ixobila ne uthathe ke ngoku uyifake iVaseline nezo sihlangu zazifaka iVaseline ngoba ipolishi kwakungekho apho uzayifumana khona makanonelela amazwi ngegama likaYesu Kristu Nkosi yethu amen.